Здравствуйдарын, доҕоттор! Мин Чээлкээ эбэкээммин. Мин Буустаах байга ыһыырыгар муорага олоробун. Бунна көс олохтоох норуот тулганнар олороллор. Здравствуйдарын, оҕолоор! Бүгүн мин национальнай бырааһынньыктары кэпсиэм, онуга норуот традицияларын. Биир хаамай сөбүлүүр бырааһынньыкпыт күнү көрсүү буолар. Күн тахсарын дулгааннар Паскал диэн ааттаах календарынан көрөн бэлиэтииллэр. Бырааһынньык обряды күнүс оҥороллор: аластааһын, уоту аһатааһын, күҥҥэ поклоннууру. Бырааһынньык бу обрядынан уоту аһатыы буолар. Уоту итир сыатынан аһаталлар. Уот иччитигэр аан дойду хааннарга баһыыбалыыллар. Аныгыс обряд аластааһын. Хэмкэрэнэн дьиэлэрин, кэргэттэрин, таҥастарын, булт тэриллэрин, таба эптэрин ыраастыыллар. Херо бырааһынньыга хаҥа олох халганарын көллөрөр. Бу бырааһынньыгы күн тахсар ыйын бүтэһигэр хараҥа күннэр кэнниттэн бэлиэтииллэр. Бу күҥҥэ киһи барыкаан уот оттоллор, онуга хейролууллар. Буннук күнү көрсүү хас да дьыллар ынараа өттүгэр баар буолбут. Аны Каан буннук күнү көрсөллөр. Халлаан һырдаан, ыраактан хугастан, тыаттан дьоннор ыаллана кэлэллэр. Кэлбит ыалдьыттарга ыаллытыы биэрэллэр. Түүлээги, таҥас тиктэрэлгэ матырыйаал уонна да үгүһү. Бырааһынньык үөрүүтүн үллэстэ Херону үҥкүүлүүллэр. Кэмсийбит дьоннор таһара тахсан илиилэриттэн тутуһан «Херо-хера» диэн үҥкүүнү ыллыыллар, аҕалыыллар. Үҥкүүнү бэртик аҕалыыллара. Хаҥас атахтарыттан атыллаан, уҥа атахтарын кэннэ диэки уураллара. Куччугуйдук олорон ылар курдук атыллыыллар. Өссө биир муҥ бырааһынньык табаһыттар күннэрэ. Мунтуҥ хаас ыалыһар ыйын бүтэһигэр эбэтэр таба эмиийдиир ыйыгар буолара. Таһаара ыһылыйдаҕына, онуга күн күүскэ тыктаҕына, табаһыттар ыстаада аайыттан мусталлар. Аны бырааһынньыкка выставкалары оҥороллор, концертар, оонньуулар, онука спортивнай ырсыылар буолаллар. Бырааһынньык муҥ чааһа табанан сүүрдүү, уучахтаныы буолар. Мунна эр киһилэр, дьахтаттар, онука оҕолор кытталлар. Күһүн дулгааннар Байанайы булчуттар, онуга балыкчыттар бырааһынньыгын оҥороллор. Хас бырааһынньык аайы уоту аһатыы буолар. Байанай диэн бу аан дойдукааннар, кыыллар, көтөрдөр иччилэрэ буолар. Булчут бултуу барарыгар Байанай иччититтэн көрдөһөр, уот оттон алгыыр, итиринэн, онуга алаадьынан. Бу иччи сөбүлэннэгинэ булчут бултуйар. Дулганнар бэйэлэрэ туспа культуралаахтар, абыычайдаахтар, онуга традициялаахтар. Көҥүл культураны, традициялары харыстыахха наада. Онуга үйэттэн үйэгэ кэлэр киҥил киһилэргэ кэпсээн, үөрэтэн иһиэхтээххин. Культурунай наследие бу биһиги норуоппут муҥ инникитэ буолар.